Esta kos no, bida ku su bueltanan, bida ta dal Ah, buelta. Francis, bon nochi, yu, kon ta? Bon nochi, Marella. Bo sa, laga mi bisa, atrobe Kòrsou ta den e periodo ku lo ferwagt hopi awa. Nos tin un par di dia ku e ta bai bin, bai bin. Awe nan ta bai ferwagt, ante ayera awa kai basta. Awor aki awe nan ta ferwagt shetor kuminsá Kai te mañan mainta, hopi awa nan ta pasa. Boneiru ta ñe foi awor aki. Cinco ora ta ta culmina na Boneiru. Nos ta mira por ta un bendicion. Pero nada, no, no ta premira nada grave si. Bueno, e ta un tormenta, un ola tropical. E ta suppose di bolte bientu, ke mester por di zuid. En bawa ku ta, osea nan ta bisa bibe e ta pa ni Venezuela asina, dus e ta e ta trip. Ah nos a bai wak kiko e ta bai hasi ku Kòrsou. Ok, mi a mira un hende a pone un potret un rato ei, ku su un kas di su mayornan na Aruba, kaminda bastante awa ya ka, awa keda kai konstant no, entonces e ta pone ke tabata yena den e kura enzovoorts, pero nada grave, pero ya. Ban spera ku e mantené asina ei, anto e sigui su kurso. Bo sa, bo sa den tin sierto kaminda ta ta dam antes, anto e na na ta kas tòg hende, anto ki ta pasa? E awa no ta den su kaminda pa e kore. Anto di mes un kos ku un hende ta kere, awa ku ta sipel, awa ku ta sipel ta hasi mas daño Ku esun bo e muraya nan di trapa esun awa ta dala ala kita. E ta keda simpel simpel e ta keda e ta kaske kaske kaske. Te bonochi Facebook user. Tu hende ka bin incognito ei. Ai ai. Pero sí. Francis, laga nos ban dal ban un rato bon par di tópikonan tòg di aktualidat promé despues nos ta bai pa nos rubrikanan. Sí. Mi sa si bo a tuma nota di un tiroteo ku ta tin na Taiwan. Kaminda un tata a drenta den un opvang di mucha. E tabata buskando su yu, ku ta supuestamente tambe e nanan. Ora ku en todo kaso e yu no ta tei, pero el a asesiná 34 òf ta 37 mucha. Bai kas, asesiná su kasá i su yu. Kos ta masha tristu mes. Barbaridatnan ku ta tuma lugá den mundu. André, bon nochi. Bon nochi, Varela. Bon nochi, Francis. Bon nochi, André. Konta. Bo ta pasa dos dor di murai. Para, mi ta buska un kos. Net mi ta kompartí ku Francis, mi sa André si a tuma nota di e notisia ei, awor ratu ei ke sa kaso ta ta. Sí, mi a tuma nota di e, sí. Tristu, kosnan tristu. Nos ta pidi Nada, nada no por, no por papia bon ku asina. No. Por si bisa, ako e gaita polis, anto aki te trabou, por ta, por ta terecht tambe si la atende ku droga. Pero un kos ku bo siña papia bon i malu di di Hulanda, obi ora kita trabou akinan, toch tin un opvang pa bo, un guia. Anto, anto bisa ku Thailand te kos ten. Sí, anto, wak, mi mayoria bia sea ta e hende ta boy influencia di algo of ta un desesperacion, un psicose pisa e ta den dje, ku ta pone un hende no pensa racional mas. Un kos ta pone ta bisa knap den bo kabes pa bo hasi un kos asina, un kos hopi hopi grave ku e ta. Sí, anto, ami ta keda pensa si un un kos aki, mester por tin un sistema kaminda bo tin un un tipo skopet ku un angoa den dje, bo tira hende, e angoa ta pone bai flou. Mi ke andiba bo tin un un train un docente na un skol pa pasa un kos asina, no? Ja. Pero ban pidi konsuelo pa famianan pasobra no ta algo fácil at all, at all, at all. Ok, moving forward, Francis, mi ta bai seka bo na Kòrsou ei. Ta ki ta pasa? Tin un matrimonio un tiki straño ei den e mundo di polítika. Mi ta sa ku ta tin matrimonio den kon ei tambe. Pero un kasamentu di dos kos ei ku a resultá ku ta otro un un ámtenar a kasa nan, kaba ta otro un ámtenar. Ki bo sa dje koi? Ah, na promé mi ta kere ku mi tin ku punta promé ta kua matrimonio. Debí ku basta matrimonio. Matrimonio ah, ku ah, la mi hasi asina ki wara mi hasi un kos chikitu so ah, koleganan. Ya, mi ta bek. Si Marella, ah, laga mi Minister di un ta e a atende matrimonio, e matrimonio ta te kabe la biaña matrimonio. Wak, Nan di tin despues no, ata Van Huffelen di no, ta e a firma matrimonio. Splika nos algo dje asuntu ei. Bon, wak, nos ta papiando di e lei di inkorting di riba e topambtenaren, no? Korekto. Den e lei ei, ke men di, pa nos komprendé bon, e lei ta bisa ku tur ambtenar, tur topambtenarnan ta manan, ku ta gana riba sierto montante, bo bisa un rato pa tene fásil, ban bisa, e no ta asina, pero mas o menos 25.000 florin, nan tin ku bai baha na e norma ku ta 20% so mas tantu ku esun dje mini. Esei ta e parti ku ta konserní topambtenaar. Pero ta tin otro lei ku nan a bisa ora nan baha e 12,5% di e ambtenaren, nan ke bai e tambe pa e overheidsgelieerden. Antes nan ta ta yama overheidsgesubsidieerde, pero ta kai un parti di of eigenlijk bo ta pasa overheids NV ku stichting nan ta yama nan antes. Anto ta tin un grupo ta kai afó semper. Esnan ku ta haña subsidi, pero nan no ta NV, nan no ta stichting. Nan i sigur nan no ta di gobièrnu, pero nan ta hasi trabou pa gobièrnu dor di haña subsidi. Enton nan a inventá e palabra pa usa den kaso aki overheidsgelieerde. Ke men tur di un manera of otro ku ta mará of ta hasi trabou pa gobièrnu. Ke men SCB ta kai den, Banko Sentral ta kai den, tur tur ta kai den pasobra nan ta haña subsidio. Den anto e kiko pasa? E leinan ki e lei mester a pasa pa pa bo no diskriminá entre e ámtenarnan ku e gelijkgesteldenan. Anto e ora nan di un hende a kasa e dos leinan ki. Kasa ta nifiká voeg samen. No ku nan a bai misa, pero nan a voeg samen. Nan a kohe e dos leinan ki hasi nan un lei. Awor kiko ta e problema? Ban wak e promé p'e parti polítiko. E tabata ta masha gevoelig e asuntu di baha hende su salario. Baha salario semper ta go gevoelig. Ke sea ke ta di topambtenaar, di minambtenaar ku onderstand trekken, baha entrada di hende ta vervelu. Bon, anto lo bo haña niun hende ta bai bringa bo kousa. Pero si bo uni e dos leinan ki huntu, kaminda bo ta bai baha di trahadó tambe, e otro trahadónan di mes bo ta haña vakbond, pasobra e lei ta pasa komo integral. Ke bo i bo ta baha e ta i, pero bo ta dal e 12.5% riba esunnan ku no haña ainda. Outomátikamente un sindikato ta bai bringa e koi. Pero bo ta bo ta vang twee vliegen in één klap. Dikon? Bo a sòru pa e sindikatonan bringa pa e trahadónan, pero den mesun rosea e lei ta papia tambe di e top inkomennan. Ke men di si e sindikato bringa pa e lei no pasa, ta ñu e ta e dos bainanan ta pasa huntu. E matrimonio no ta wòrdu seyá, manera nan ta bisa. Dus ki bo ta haña? Esun kasiele a pensa tambe, epa, sindikatonan ta bai bringa na fabor di trahadornan, dus nan ta bringa na fabor di e top inkomennan tambe. Ta p'esei hopi hopi ke bringa pa divorsiá e leinan ki fo'i otro, pasobra e lei ei ta tei, nan tin riba Facebook ta kore ku ta ken hasié, en realidat no mas importante ken hasié. E lei, si bo ke pas'é huntu, Ta e tur sobra hende tin ku bai paga bai bai hou en 12.5%. Pero ta tin un par di problema pasobra tin hende ku ta salario so nan tin. Nan konosé vakantiegeld, nan konosé vakantie, nan bon vakantiedag nan konosé, pero nan konosé vakantiegeld, nan konosé trader, nan konosé periodiek, nan konosé mucho konai. Ta despues ku nan ta traha e koe nan ta haña. Awor pa bo bai hou en 12.5% riba nan, Bo ta comprende cu e ta un cos hopi fuerte. Esunnan cu tin vakantiegeld, esunnan cu tin trader, esunnan cu tin vakantiedagennan cu bo por hou in, ta bay bisa ok, haci esey, pero bo ta comprende cu anto tin yen ongelijkheid tambe. Tin hende tin 8% vakantiegeld, tin tin shete, ambtenaar tin seis. Tin hende tin bonus, ambtenaar tene 200 florin, pero gelijk tin hende cu tin un tiki mas alto, nan tin un luna, tin tin dos luna. Ke men di, ora bo ta bai bisa, mi ke bai tuma un maatregel, bo ta wak prome ta di ku e regel a bin. Ku e ta e situatie ta e manera ta, despues bo tuma maatregel. Hopi hende mester no bai den historia, pasobra historia ta bruha kos, pero tin un historia si, wak, si bo tin un hende ku a kuminsá traha, ta mi ta kohe un ehèmpel, e ta gana 10,000 florin, el a kuminsá ku e salaris 10,000, anto bo tin mag di yena mil, 2000, whatever bedrag, pero e bedrag, un bedrag fiho, despues di 20 aña ku el a traha, bo ta haña ta billijk, e ta hustu pa e keda gana mesun 10,000? No, claro ku no, mester bin, mester bin un kor riba dje, mester tira un kor riba. Ok, pero eso ora bo tende 10,000 dice, bo ta gana hopi sèn kaba. Mehor, pero e ta su start, e sèn ke el a start, bo ta keda despues 10 aña, 15 aña, bo tin keda gana mesun kos. Si mi usa 10,000, hopi hende ta bisa ta hopi sèn, pero bo no ta kambia si e 2000. E tin mas di keda gana 2000 pa 10 aña. Nos ke pa e minimumloon na Kòrsou keda asina pa 20 aña, pa 10 aña. Un hende ku subi pasobra el a traha bon, el a presta bon, el a haña un bon evaluashon, el a subi, el a subi, el a subi, el a kuminsá ku 1000 florin. Despues di 10 aña el a dòbel su salario pasobra el a keda traha bon. Despues el a bolbe dòbel e ta bai gana 4000 despues di 20 aña. Anto si bo wak su track record, el a traha bon, el a haña gratificatie, el a kiko, tur e konan ku bo ta mira ku el a yega i nan, bo por bin bisa, pero wak, e ta gana hopi sèn pa e trabou ku e ta hasi. Pasobra un cliente awor ki ta gana 1200 florin pa nan hasi mesun trabou. No ta bela tòg, nos no por kompará asina tòg. Sí, Anto, ami no ke Valorisá, valorisá e su trabou. Si bo, ami no ke bai, ami no ke bai kita hustu pa paga un hende. Loke mi ke bai riba dje si kita hustu pa despues di 10 aña ku no ta bon pa hende keda gana mes koe lo kuminsá kuné si. No, semper di akuerdo, di akuerdo ku bo. No, loke ta pasa, si bo ta valorisá e trabou ku hende ta hasi, si tambe tur e konete ku e salario ta subi, pasobra bo ta valorisá e trabou ku e ta hasi. Mi ta kohe un pasado aki na Hulanda, ta pasa Kòrsou tambe, un hende ku ta traha 10 aña nan gana su sèn 10,000 whatever, hende a bou un konosementu i un eksperensia pa ke trabou. Si bo bo trat'é malu e kita bai, bo tin mas problema. No ta e hende na e nivel ei pa dil trabou. Si ta ta un problema extra bo ta bin serka ora bo dil bo bai baha muchu duru riba salarisnan e nan kita bai bai den bedrijfsleven nan kita bai bo berde un problema. Ta unu, pero tin mas kos, André. Banda di e e e ervaring ku bo ta doet op, no? Wak, ora un hende ta traha, no tin un kos, tin un kos ku nan ta yama arbeidsvreugde. Tin kos ku nan ta haña arbeidssatisfactie. Un, pa mi bai trabou digustá, no, no ta eksistí. Ta ami ta bolbe pone, no ta eksistí. Mi ta bolbe bisa pa di tres bia, no ta eksistí un hende ku ta disgustá ta duna prestera 100%. E ta bai. E ta bai. Pasobra asina bo pensa so ku mi ta bai trabou, ya el a bira 99% kaba. Pasobra bo ta bai ku tegenzin. Bo ta bai traha e kos ku nan no ta balorá bo p'e. Ku normal bo bisa, oh, bo tin mira tur par di foto, laat mi saka nan, laat mi drecha spelling, laat mi kiko, whatever. Mi ta pensando den tur área posibel. Bo tambe por pens'el. E hende ei ta bisa, oh, pakiko nan ta balorá mi tòg? Si mi tin foto den no tin foto, siempre nan ta zundrá mi tòg, sin ku nan ta bisa mi nada. Ke men di, e ta bai duna. E motivashon no ta ei ora. E productiviteit ta bai ba. Konsekuentemente, e hende ei ta bai kostá bo sèn. Sí, hunto ke esei, Francis, momento ku den su kabesa e pregunta, bo sa, laga mi wak un mas otro tipo traha. Tur e dianan ke ta pensa riba koi, ese tambe ta basa su produktividat. Sí. Anto awor ta bin. Ta yega un momento, ta yega un momento ku ta bin un jefe nobo ku ta un gaimacion ku no sa e trabou, nan ta pidiu pa yud'é tambe. Abo bai yud'é pa e ta bo jefe. Bo ta comprende? Abo tin ku werk in. Abo tin ku werk in. Ta structuranan ku ta bringa. Nos no conoce motivatie premie. Ta tin un tempo, no? Den den industrie nan ta ta tin stukproductie, ke men kada kos ta wòrdu traha dor di un hende. Anto despues nan a bin ku massa productie, ke men ta pa nan lopo de band bai. Ke úniko kos ke ta hasi por ta ta. Pa mi duna un kos simpel, draai un lus riba un kos, hup, draai un lus, draai un lus, draai un lus, esei ta lopende band, anto e productie subi. Pero e arbeidsproductie no a subi. Sorry, arbeidsproductiviteit no a subi. Pero e e totale productie, pasobra si e gai ta traha por ta dies lampi antes ku ta gloeilampi, awor ki, di mag mas, pero awor ki ta yega na binti mil. Led lamp, led lamp. Si, a yega 20 mil. Pero awor aki, awor bo debe pensa, e gai mes ku ta draai koi, ta draai koi, ta draai koi, ta draai koi, ora e kaba despues 4 ora break un ratu, bolbe bira ta draai koi, ta draai koi, por ta papiando ku hende draai koi ketu bai. Anto, nan a bin bisa, no, e manera ei tampoco no manera trata ku hende. Pasobra e gai ta bai buska un modo di draai mas tantu posibel, pa ora nan wak einde van de dag, bisa, ey, tin mas tantu ku tur hende. Ora nan a bin bo ta haña un basisloon. Anto riba bo normale productie, bo ta haña bo basisloon. Anto riba bo hasi bo extra productie, bo ta bai haña un stukloon, un gecombineerde loon. Ke bo ta haña un basisloon plus un un variabel loon riba dje. Anto ke nan ta bai hasi? Nan ta bai traha mas duru. Despues in Inglatera kuminsá ku hendenan Motivá nan kasá. Si bo si bo kasá no bira malu durante un aña, nos ta regalá bo un frishider, wasmashin. Pa industria ku ta bo nan nan wasmashin, nan ta mete kasá ku grip o no grip, bai ta. E nan ki tin be reko antes riba bicycle nan ta bai ke mendi ta mata nan ta mata nan kuma nan ta bira nan pero sa pega tur hende den nada pero tin bai traha pasobra un ziektedag ta nifiká ku e no ta en wasmachine, no ta en frishider. Bèrdat, e produkshon a subi, pero tambe nan mira ken ta humano. Ta ora nan a bin ku normanan. Den e 210 dianan ku bo tin ku traha, kuantu dje dianan un hende ta normal tin mag di ta malu? Bo por bisa un be kada 2 luna, seis ta normal, tussen seis ku dies ta normal. Anto ora nan a kuminsá bisa, oke, nos tin ku bai kuminsá traha ku normanan. Anto kiko ta pasa? Ya no tene mes nan norma ta produci bon, dus nan ta crece den e compania. Ta pesey ta tin crecemento. Ta pesey un hende ta bisa, wow, bo sa mi ta bay trabou, bo ta pasobra ki ta dushi, bo bay trabou tin un ambiente bon, bo tin un un printer, bo ta antes bo ta tin e monitornan color berde, ki son color oraño, daño bo ta bo wowo, pero color, e ta di color, no ta preto cu blanco mas, e ta di color, pero Despues tur hende mira bo mester bin ku koló. Promé kolónan no ta masha fèl mes. Bo no por a stèl nada. Dal ku den bo wowo, bo tin un sinta mai un metro i piko fo'i dje. Pero Òf pone un scherm su dilanti. Kosa drecha. Nan hasi, nan mira antes nan ta pone nan sinta den vakjes. Ta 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 ta. Tin un video ku nan ta pone den un kosa di dri bai dri, nan ta pone diesinku hende sinta den. Pero bo hasi asina ki bo dal dos hende pareu. Ba lanta tur hende bo lanta pareu, si no dal den otro. Pero nan pòk mai den productie, productie. Tampoco nan ripara anto humano. Anto poco a poco a bin derechinan di trahadó. A bin un organisacion grandi ai loke ta papia di derechinan. Ban wak con esas derechinan. No ta solamente secundario arbeidsvoorwaardennan, pero tambe son terciario. Bo boca e trabou. E ambiente di trabou. Antes ta ta imposibel bo tin un mata na trabou. Ta ke koi? Ta dierentuin anto? Of ta plantentuin anto? No, pero awor ke nan ta bisa mata ta bon. Nan ta bisa wit licht. Bo ta sinta den un hoki kuater muraya ku luik. Awor ke nan bisa no, mester tin wit licht ariba. Ta ke men di ta tempu a siña hendenan ki bira hasi hendenan kuminsá tene kuenta ku hende. Anto ami ta haña, den ami ke bin ke mi ke pone tur e konan aki huntu, bo pa tene kuenta ku hende ku ora un hende ta un kantidat di aña tin un modelo di apresio. No ta senso ta apresio no, pero e ta un dje motivatornan mas grandi si. Si mi sa ku einde van de rit mi ta bai haña un bonus, si mi traha bon, mi ta bai buska mi traha mas bon posibel mi haña bonus. Bo hombre ta bai pa traha lié, ta traha pa traha bon. Hende no mester bai trabou, mester tin un ambiente trankil. Ora un hende lanta tur hende mira wak, e ta ki no. Laga e un hende mester por bai baño, sinti ku mèldu na pòs ku e ta bai baño. Un hende por haña un yamada privá, natural, ta den jungle nos ta biba ta nos so. Tin hende rondó di bo ku kos por pasa ku bo ta atendé. Anto poko a poko sierto kompanianan kuminsá adoptá e leinan humano. Tin di nan ta un tiki tèrko ainda, nan ta goda ferfelu pa nan, pero poko a poko nan tur ta bai. Ta tin tienda, por ehèmpel, masha leuk mes, hendenan ora no tin tienda nan no tin mag di sinta, nan mester keda pará. Ta tin supermarketnan, nan a kita e stulnan di kahera pa e nan para pasobra nan no ke pa nan sinta. Korekto. Anto mi ta papiando toka bai ka yega notisia na Kòrsou. Sí, sí, sí. Imagina bo un un medio un di supermarketnan di mas grandi supermarket warehouse warehouse mi sa ni como tin ku yam'é el a asina grandi anto pa kuater ora largu bo tin para riba bo pia bo no tin mas di ni skòp e pia pasobra e siguiente kliente ta wardando bo kaba bo no tin mas di sinta òf nan a pone un stul asina ongelukkig pasobra ora tur hende a reklamá nan a pone un kruk Ku si bo sinta na kruk bo tin bon bo bon por atende bon ke kaha. Pasobra kaha ta dal den bo ora e habri òf bon por tek tur kos ke men bo tin un para tòg. Pero tin un stul. Ke men di dje inhumano ei kos por bira tambe. Pasobra kaminda no ta normal pa kuantu kos un hende sinta un hende subi mas sinta tek trae un kaha ta kiko kiko unda e problema ta. Dus e nan Mi mi ta para hopi riba e koki no, pasobra nos tin ku bira mas pensa riba e e e e hende, e ora bo ta traha. Sin hende, bo por pone shen robot, nunka bo no ta yega mes resultado si bo tin hende aden. Bo por tin un robot ku ta traha feilloos. Feilloos, e no ta e no ta sosegá, zeta so e mester por ta. Un bon ehempel ku tempu di mi ta no mester nomber di e bedrijf pero nan kier a kambia e resepshonista pa un sistema outomatisá. Outomatisá ora e yega e tin ku klik riba e pantaya kiko ta da e pregunta kua kila mi hasi tin yen eskoho pero ke problema ta ta di kua idioma bo ta bai hasi ku esei. Kòrsou, e ta pasa Kòrsou. Na shop ku se bieu, ku den kua idioma sin ku hasi e software aki. Si bo hasi papiamentu, tende tambe ta bin e lugar ei ku ta ku ta konde papiamentu, bo tin haitiano, diferente ku ta bin e lugar, ku ta kliente. Anto mi ta bisa si bo tin un resepshonista sintá komo hende, e hende ei di komo Kòrsou, kon bai bin nos hendenan ei, bo papia tur tipo idioma, nan ta saka nan puru foto. Papiando papiamento bruá ku spañol ku ingles sabe fu. Pero e programa no bo hasi asina, un software ta muy bo hasi. Como di ke escoge kua idioma ke. Ta muy ke tin ya tin cierto cosnan anto hoy dia den IT tambe tin tin un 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 cosa nobo ku sa wak nos ke tin IT for humans. Ke men e keda cos kaminda no mester no mester bai automatisa e cos de todo no. Di momento toch, mi bo crece automatisa, scoge bewust, consciente, pa crece automatisa, pa tene un hendenan cu por ricibi un hende. So, eso bo bel, bo bel telefon, bo bel. Eh, eh, ya mi que llega. Oh, por. Oye, cinco, cinco cosas, te bisa bo. Si bo ki tal, tal cosa. Si bo ki, ya bo kumsa cansa caba. No, no, pero bo ta si bo ta uno, si bo na prueba di kis idioma. Oi bai bo idioma, si ta un pa ki, dos pa ki, tres pa ki, oh, abo di e ta una mitad awo. Bo lubida, ta bo ta bai di nobo, no bo tene hilo feral. Awo, e, e menos, e no bai bo druk door, pero e onaangenaamheid di un, un cosa. Anto, of esun ku ta bisa bo tin um, dies hende bo dilanti. Nueve, ocho, siete, cinco. Anto bo yega na un ta lok. Wachtrij is vol. Dus de wachtrij is vol. Tap ko sera gewoon door. Wachtrij is vol. Sí, sí, belasting aki na sigur ta sabe koi. Wachtrij is vol. Probeer op een later moment. Doei, we verbreken de verbinding. We verbreken de verbinding. Kijk, kijk, we verbreken de verbinding. En voorbeeld. Como di Francis? Mi di un colega di mi, mi uh, e ta escuchando que men di e poco ami e mester bel duo. Awor, bo mester los di e ora di verschil di Kòrsou ku Hulanda, seis ora. Duo ta bisa, bo tin ku yama Hulanda tussen half negen ku negen uur, Nederlandse tijd, anto konta ku e wachttijd ta entre 30 ku 45 minuten. E mucha di oké, mi no oké no, bo sa kiko ta nueve or di beinta di Hulanda ta tres or di mardugá, di ke ta laat pa bel, di un tres, mi di kuné van, het zit met een verschil di zes uren. E di, oh, dan wordt het heel moeilijk. Mi di kuné no, ta moeilijk, ta onmogelijk, ta moeilijk mas. Kon bo ke pa un hende lanta tres or te bel pa un problema, entonces su wachttijd ta 45 minuut. Bo sa kiko ta nifiká? M, M, MCB tambe tin un kantoor aki na un liña di telefòn. Ora bo yama nan ta mesun kos. Ta te so un bepaalde un ora eh, bo tin pa bo por alkansá nan. Anto mayoria bia wanneer bo ta bisa, si mi yama kuarto pa djesun nan more papia, anto e ta sera djesus or, e ta bisa mi tin seis wachtenden voor mij. Ora mi yega na beurt, e ta bisa mi mañan trobe pasobra e ora pasa. Anto, so wak. Normalmente, ora bo bel e ora bo bel uh, un, un lugar asina, bo tin un problema. Anto, un un kos ku bo mes por los op si bo ta bel. Tin niun hende ku bo los un problema ta dis bel ku kuminda, niun hende no diu. Bo ta si. Vamos gaat ervan Claro ku ku no. Bo mona kabes. Tin niun hende straño den dje. Bo ta bel. Nan ta bisa bo si tin bij de hand tur bo numbernan. Bo tin number di bo, di bo kasá. Awor ki nan ta traha ku Sophie number mas ta BSN number, toch? BSN, BSN. Behalve e nan ta sali voor 90, a sali 90, ke mi no tin BSN number. Bo tin, bo tin, bo tin. E ta, e ta, e ta ei, e ta ei, si. Ese, ese Ora nan bai BSN buska den bo sistema, nan ta ei. Ma punta na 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 SCB uh, ayananan, sa como sa? Sí. Ora inter e mundo di bo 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 tin ku bel pa uh, pa bo punta nan tu sa no. Bo ta bel anto sa bisa mi kiko bo BSN number da, no te sei mi ke sa. Dus mi no tin. Ora malaga No, no bo story. pone, bo pone sa asina. Si bo bai riba e website di e gemeente, gemeente, aba biba na Zwolle, no? Groningen. Groningen. Laatste- Bo bai riba gemeente Groningen, anto ora e bo ta buska BSN aanvragen, bo por pidi vanuit buitenland. Nan ta mand'é papel ora schriftelijk. Paso ora ma ora ma e prome cosa que bisa mi yena bo BSN no, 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 pero mi mester si. Eh, mi pa yena un poco mi ti. Anto ora digo mi nan tin mi Sophie nummer. E oude Sophie nummer, no, wat de como pa mi nan. Mi sa que lo va ayudar. Pero e cosa wow. Pero e, e ta un, e ta bata ta bata bel, no? Anto segun mi nos a bira asina den da e computer handle mas tanto cos posible ku e ta cansa hende. E ta echt cansado. Nan, então você passa no momento que tá, não bisa, ok. No momento que não bisa, foi conhecimento FAQ. Você FAQ? Sí, frequently asked questions. Bisa wak wak website, mas aí contesta botar via website. Mita sa se, bisa prima belo por sumisati, ku tin un kos ku un digo sina específico, concreto, di mi kumisa ku mi ta riba e e website e, bisa mabel. No quiero Bisa mabel. e website trobe. Kumisa ku mabel por sumi, por sumisa e website kaba. Wa si ta un kos specifiek, persoonlijk, bon ta hañe. Pero basta kita pasa tin bia, e, e website, mi ta menciona eso di gemeente, por ehempel, bo mester sa unda bo tin ku buska. Dan hago un ehempel, no? Un hende ke verhuis, e ta bai emigra, e ta bai un otro pais. E ta papia ingles. Se buska, e ta pensa, ah, loke ku mi tin ku hasi ta uitschrijven. Ja, pero e, e, e no mester buska uitschrijven, e tin ku buska verhuizen. Anto e ta busk'é na ingles e ora ei, moving abroad from the Netherlands. Ah, sí. Bo como pero je moet het weten te zoeken. Sí, juist. Esei ta e, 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 e kunst tambe, e kenshi, ku bo mester sa kon pa bo buska. Anto e t'ei, pero bo mester sa unda e ta. Anto esei ta ku diferente di e kosnan. Toch e telefonista pa explicar bo uno di busca. Sí, e ta klopt, e ta klopt. Si bo, si bo no sa, bo no sa. Als je het eenmaal weet, dan maak je fout. Zo hoor ik in misa, ora mi bel 111 maya, un ma pidi idioma, un ma pisa over di mi aanbijregel, un ma pidi, ke men di, bo, bo, bo sabi meer, bo director. Pero e prome be, bo no tene tele verhaal, entonces prome hopi ti vrijwaring tambe ku tiri beche. Sí, ku, awor aki tu, e, e, e conversacion por worden opgenomen. Maar maar bo sa bo di mi bo wak mal servicio ta. Igual tambe, cuanto bia ba yama pe mesun ko? No, bo ya gina kato. E kos ku ta mata mi, ora bo haña por fin un un levende ziel, e no no pero ami por yuda, mi ta bai verbind bo door, no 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 no. Oha ke ye. Nan ta manda bo, ora e ring bai perde, e ta bisa ku e mailbox ta yega, ta bolbe manda bo e hoofdmenu. Ku ta mesun kote nul, een ku tur e e erg sa. Dus e kos di ku kambia e por ta e ta mas No momento, mas yende por fin, bel, tin un siman ta bezig, mas yende por fin, ta bisa mi ora ku ya mara, ik kan in het systeem zien, wat je nu vertelt. Mi no por mira den sistema. Goed, ja. bisa mi ora, bai na site, klik na bezwaar, teken un bezwaar in, maar eigenlijk, niet pa no por mira den sistema. Mi por aparece den sistema, pero tin bezwaar, se kos de un kos pa mi ta nobo. Basie? Basie, si, si. Ok. Dus sorry, bota den sistema back. Si, oké, si. Hey. No, no, wara, tin cosa, maar biu ota, maar dat is un problema. Paso ora mo bel namens un otro hende, dice, wie bent u? Te bisa, a mi ta bel namens, no, te hende mes tin ku yama. Di mi hende sinta mi dilanti, e wel pasé na e linea, awo e hende tin ku bai verifier keta. Nan ta kuminsá puntra bo mesun ku BSN number. Despues nan ta puntra bo ken for nan kabe censurá nan mes ku ta bo, bo ta bai hasi bo pregunta. No, ma dan moet je even bij de afdeling bla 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 zijn. Ke men henter verhaal ei, un yuda bo ku net net nada, pasobra bo ta bai verbind. Pero nan ta lubida ku nan number no ta no ta un liña bashí, un liña por nada. Ja. Bo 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 teller ta sigui bai ke men di bo bo ta cambia bo data ta anyway mi no sa kiko nan ke hasi mundu un fabor of no. Pero mi ta kere e ta e ta ongoing no kada bes le drecha anto le ta mio ta tin un tempo manera bo a bisa bo ratis nos ku e computer als voorbeeld ta tin un tempo ke ke scherm hinto koko hende por a wak riba dje tur hende ta haña problema ku bista Ta p'esei mes kada dos aña bo ta tin derechi riba riba un bril nobo of un lens. Pero tiki tiki pero sigur awor ki bo tin tur manera ku e kos sin ta hasi bo daño mas. E stulnan mesun kos. Awor ki si bo tin doló di lomba bo ta pidi nan ey mi mester un stul speshal. Awor bo ta bini nan ta bisa bo oke bo mester un ergonomische stoel. Nan ta keda pone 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 stèl'e pa bo anto ku bo nòmber riba dje. Ke men niun otro hende no mester mishi kuné pa nan no kambia e forma ku nan a stèl'e. Ke men di Esei ta bon, maar esei ta Holanda. Na Kòrsou nos a wòrdu un ba di peso. Nos a ba di Bo tambe, peso. tambe. Tambe, nan ta begeleid bo den bo ta un diet, dietista. Ah, kose no ta bai logra den un dia, meneer Arbo of mevrouw Arbo. No ta bai logra den un dia. Oh, mi problema no ta aki seis luna ku berdad mi por a ba di peso. E problema ta akut. Eh, un se- Zaken, nos ta bai bek. Un señora a bai e mester a haña un prueba ku e no por traha 36 ora, no? Anto, diferente manera el a purba pa e por atendé koe. Na un momento el a bai un psicoloog pa wak si e psicoloog por skuch'ele anto yega na un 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 verklaring, ya, ku ta ku ta ku ta bevestig, ku ta konfirmá ku esei no por traha 36 ora. Ora ku el a sinta papia ku e e psicoloog, e psicoloog si kuné, ok, bo tin un par di trauma, mi ta bai yuda bo pasa over di nan pa bo por traha e 36 ora. Ay, no, kosnan gracioso. Francis, mi tin un pregunta, André tambe. Ta tin un diskushon, mi ke sa siman pasá òf dos siman pasá, so dia ta bai esnan lié, tokante di e idioma ku ta wòrdu papiá durante di e reunionnan um, na Ipco. aki na tabata, na Hulanda, aki na den parlamento. Ah, den parlamento Ipco, na sí. Ipco. Sí, na Ipco, verdad, sí, na Ipco. E kua idioma, pasobra ta diferente pais ta bini huntu, kua idioma ta esun ku mester wòrdu papiá. Awor, tin un palabrashon kua idioma ta wòrdu papiá, anto eigenlijk e e e e parlamentario, mi ke sa ta kalmos den e kaso aki, a mustra riba e echo, mi ke papia papiamentu ku un tolk. Komo sa anda wak e kos ei? Pasobra blijkbaar tin un palabrashon ku ta papia hulandes, anto ingles kaminda tin mester. Esei ta ta e palabrashon ku ta tin na Bo IPCO. sa ku, bo sa ku na na Kòrsou hopi aña eilandsraad ta na hulandes. Pero nos a bisa un dia un hende a lanta papiamentu, nan a esa ke pafó, a nan sa ke pafó. Chano, Chano no? Chano, Chano sí. yama? Pero el a pone un precedente ku despues di ora aki bo por ta papiamentu so papia den cosa, ok? Bon, ora bo bai Nashonnan Uní e voertaal ta ingles, pero. Tin hopi hende no ta papia ingles. E francesnan ta nenga redondamente di papia ingles. Nan ta papia ku tòk. Si nos ke, si nan ta kere mi, subi kalke un di e filenan di Nashonnan Uní bo ta mira ingles, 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 a bin, kual ta? Ah, Luxemburg tampoko, Francia tampoko no papia ingles, Holland no papia ingles. Osea ke mende ku nan no por papia ingles. Daar gaat het even niet om. E tin eskoho. Pero tin tolk pa tur hende, no? Sí, mi de acuerdo con Calves. Maar tenemos un gozo. Ahora, ahora podría el presidente de Turco, Turquía, Erdogan, topa con presidente de Rusia, Putin. Con una pa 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 otro. Así que Erdogan sabe rusiano, no. Via todo que vaya. Entonces, Calves, Calves tiene razón. I papia papiamentu laga tan fortale. Nan a bisa ku tòl ta muchu karu. No, pasobra Hulanda tin kier. Ora, ora, wou, Hulanda ta bin Kòrsou, nos ta hasi makaku, kore papia hulandes. Nos por papia hulandes, sí. Dikon no? Mi papia hulandes. Pero dikon mi tin ku papia hulandes? Di un dikon e verplichting? A mi ta mi ta forsa nan hasta nos papia, si nos no papia papiamentu, nos papia ingles anto. Laga hulandes Ahora papia sí. ingles, laga nos papia ingles, Ese, otro. Maarten si no ese papia tabata un ingles. posibilidad, sí. Pasei Maarten no papia ingles. Sí. Pasei Pero mi Maarten. ta kere dikon bo ta obliga mi papia hulandes? Una ta para den konstitushon ku den un reunion bilateral mi tin ku papia ingles. Awor wak, ami ta haña masha importante, masha fácil. Si akaso tin un palabrashon, nos tin ku bai over na negoshá e palabrashon. Esei ami ta pensa. Pasobra ta un palabrashon tin. Bo komprendé? Anto, si akaso a trese koki dilanti kaba, a pidi den pasado kaba, mi anima komprendé, mi sa ku ta bèrdat, ya, a pidi pa e próksimo IPKO por tin tòlk presente, anto no a husga, anto e recién mi ta haña ku ta fo'i òrdu. Pero si nunka ainda no esaki no a bin ter sprake, anto e mester negoshá e palabrashon ku tin. Komprendibel, si. Sí, bo ta, bo ta, bo ta bisa wak e proceso. Sí, claro. O sea, mi ta importante. Nos mester keda comunica, toch? Ese ta importante. Dan igual que e principio. Bo ta e proceso ta great. E principio ta, si bo tin un comision di nivel alto asina, bo ke e mihó kos. Anto si hende papia holandés, anto kibra no bon, bo ta bisa, kon bo ta parlamentario? Anto, bo ta bai den un kaya ku mi ta masha robes. En e awor skohé pa pueblo di Kòrsou, anto e mester respet'é. Si bo papia holandes bon, no ta importante. Si bo papia su idioma bon, tradusié pa bo yega. Pasobra un kos ku nan a bisa, no esaki mi ta di akuerdo kuné, karo dos kos tin. Ami ta para asina aki. Pa mi komunikashon ta importante. Bo ta yama e proseso, oke, no ta problema. Si akaso no tabata tin un palabrashon, ya, Anto ku awor ke kambia algu, nos mester bai negoshá esei. Si tabata tin un palabrashon kaba, anto eri nan mester pone un tòlk disponibel. Pero si no tabata asina, anto nos ta negosh'é. Awor anda ander na e otro manda, un kos hopi importante, ora ku un hende ta tòlk, un vertaler, un hende ku ta tradusí pa bo e kos ku bo ke bisa, e ta tradusí palabra. Hamas e por tradusí e emoshon tras dje palabra. Están de acuerdo ku mi? Sí, sigur, sigur, 100%. Sí, como que si me ke trece algo, do bo mesa nos nos tin emoción ku nos ta papia kuné, no? Bata ba, mane mi ta papiando awor aki, dus mi ta papiando con emoción. Anto e cosa ei, e vertaler no por trecele pa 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 e zona manera e tin ku zona. Esei ta e dificultad ku ami tin ku tolk. Pero Mariela, tin un problema si imagina bo un hende papia kumsa yora, e tòg ta kumsa yora, brasa brasa. Ah, pensé mi ke meno, ta pensé mi ta bisa, a mi no ta masha, mi ta masha gediend di tolk. Paso, No, pero ke tin ku bisa ori. Bueno, Ta bisa, Francis ta llorando. Sí. No, pero bo yora huntu kuné, no? Pasobra en No, dan bai, bisa. ta yora, no? Wak. Ta pensé mi ta bisa, a mi no ta voorstander di, mi no ta voorstander di tolk. Pero e ora bo tin un problema ku tur idiomanan ku tin si. Nos a bai Babilon bek bai kambia tur ko. Ja. Oh, Babel, oh. sorry. Nos a bai Babel bek. Bai brengen bek terug na Intal. So, so e, e no ta bai, maar awor aki, pa colmo, e idioma papiamento, tu idioma ku hopi emoshon. Kada kos ku nos papia emoshon. E idioma hulandes, tu idioma seco. As bo bisa ik hou van jou, ta mucho mas tempo mi stima bo. Si bo tende dos palabra, dos mesun kos, pero un ta bin ku mas lading den dje. Ik hou van jou en blijf in de kou. Pa e hulandes ku ta bisa ik hou van jou, e ta bisa ta ta ku su emotie tambe. No, de mo, no, pero e e e e e no ta carga e lading di e emoshon. Hou van jou, maar blijf in de kou. Pasobra e Latijnse talenan, e Latijnse talenan tin emotie den dje. Hopi bia e Germaanse talenan tin e nada. Pero, bon, si mi laga un tolk hulandes bin bin traduci of un un traductor hulandes bin traduci loke nan bisa papiamento, entonces tin ki mesun emocion no por. Ke men nunca bo no ta haña un traduccion, laga nos bisa op letterbasis of woordbasis, pero bo ta haña mas bien op contenido. E ta bisa tal cosa. Pero esei mester ta asina bon. Esei tin tòg. Pero ami ami lo a bisa e ora ei si mi ke si mi ke make maak duidelijk no mi ke ta duidelijk den e lokual ku mi ta trese ya mi mes lo papia e idioma ei e otro idioma ke emoshon ku mi por papia kuné. Pasobra si mi ke bisa ik hou van jou mi por bisa e ik hou van jou ei ku mi emoshon papiamentu bo tende. Ik ben het niet mee eens, mi por bisa e kos ei tambe ku mi emoshon di papiamentu. Francis, pas op, manera Facebook user ta bisa aki. Mi ta bisa e kos ei ku emoshon. Bo komprende? Dus anyway, pero mi, loke mi ta kere tende di bosnan, kiko bosnan pensamentu ta? Ja, I mi ta mira ku Facebook user tambe ta tresiendo su parti kinan. Mi pensamentu ta papia ingles su. Ya, bo ta pone tambe ku tur hende tin ku pensa por nan papia. Holandés tambe bo pensa. Ami ta haña wak. E e e kier hasi un statement, no? Un statement. Sí, sí, sí. Dat klopt. E koki, bo tin un sigui, ora ora bo ta kontestá ku si promé bo kuminsá bo ta bisa, oke, di kiko di tras di dje? El a manda un karta, por por sierto Van Heuvel a kontestá e karta tambe, ku el a papia di gelijkheid. Anto Van Heuvel ta papia di gelijkwaardigheid. Pret, no? Anto na papiamentu gelijkheid ta igualdat, anto kiko ta gelijkwaardig otro por di na bisa? Similaridat. Sí, e ta e tin Mesun balor, mesun balor. Of ekivalente, algo asina. Pasobra ke ta pasa, nos no ta mes, nos no ta mes komo, pasobra bèrdat un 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 hende ku ta representá diesshete mion hende bai sinta ku un grupo ku ta representá diesshete, i nos tambe konosé koki. Tempu di Antias, Saba ku su mil hendenan, aki aya ta ta un minister por ta. Toch? Ta staatssecretaris e ta haña ku Statia, Statia di 3000. Kòrsou tambe tabata ta, nan ta sinti Saban meskos kuné. E voto di Saba kon un voto di Kòrsou. En ta meskos, yon fásil nan por a bira minister. Toch? Ta masha difísil ta bira minister. Ke mende nos tambe konosé e desigualdat ei ku tabata biba den Antias. Anto, kiko pasa? Nos a bisa, ok, Boneiru tin dies piko mil hende, Boneiru ta un minister. Saba ku Stacia ta daña staatssecretaris, ku nan ta daña? En iedereen was tevreden. Bo tenminste, e ta da lijk daarop. Pero nan ta tin un representashon. No, okay. E sistema de Antillas, no? A mi ta, a mi ta pensa semper esaki, no? A mi ta kere masha den, digo, digo, mira, cantidad di hende como, como criterio. Saba di mil hende, ok, great, pero Saba ta un entidad di Antillas, e tempo ei. Entonces, como entidad, e tin derecho di participa den gobernacion. Entonces, ta pensei, Antillas para funciona bon, nos ta mester pone un eleccion Un elekshon ku ta antiano, un elekshon kaminda un sabano por bota pa un yukosou, un yukosou por bota pa un sabano pa presidente di país. Bo ta fout no, bo ta fout na out no, pasobra wak un ratu, imagina bo ta saba. No, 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 bo ta fout out. Si e sabano mustra su kualidat, e mustra su vishon, nos nos tur komo yukosou ta vota pa e sabano, mi di kunes, pa Antias, no pa Kòrsou. No, pero uno bo ta haña informashon, pasobra Saba no ta pegá na Kòrsou, Saba ta masha leu mes. Bo ta haña no ampliamente òf ki meramente bo ta haña informashon di algu ku pasa na Saba. Bo sa ki ta pasa na Saba mes. Si bo no bai. Si bo ta ke un Antias. No wanta, si bo ta kiba Antias, do bo tin ku sòru pa e e informatiestroomnan ei por a kana bon. Informá e paisnan en usa sistema digital. Bo ta por hasi otro kos si bo ta kiba Antias di bèrdat. Pero e kos mi a komprendé ku esaki ta un demostrashon ku ta pas'é kaba. Pero mi ta papia un ratu, ku bo a menshoná hoy, Antias ta por funshoná si nos lo a kiba funshoná un forma Caminda bo no tin bo tin eleccion local cada pa cada isla pero ora papia di Antillas un sabano mes por bira minister presidente y si si yu Kòrsou of Aruba no por acepta cu un sabano por bira minister presidente lego man di Antillas. No, pero a dikon bo trese pa bo pa mi mustra ku seka nos tambe ta tin problema ku e gelijkwaardigheid. Si mi koe Merka ku tin 52 pais den un estado si bo ke yama nan asina, tambe nan tin problema. Tin tin estado grandi poko poblá ku no tin hopi poder pa ele den e parti di elekshon. Tin di nan mas chikitu ku tin muchu mas poder. Tin di nan ta mas po ke men si bo bai wak tambe bo no tin kasi nunka mira bo no tin gelijkheid. Si bo bai wak na Hulanda por ehèmpel ora tin provinciale staten ku nan ta skohele tambe ta a base e e e provincianan Menos popular tambe nan no tin, nan ta kai chikitu ku esun mas popular ke men. Tur kaminda bo tene, den gemeentenan tambe. Kende e gelijkheid, mi no ta kere ku lo bin nunka. Mi ta kere gelijkwaardigheid, i nan bo tin ku balansa kon bo ta, kon bo ta kita e deficit. Osa Francis, no ta da un kos straño aki. Ora mi ta mucha, mi mama ta siña, mi mama no a siña mi gelijkheid. E ta bisa mi juist asina aki, Mi yu, Bo denan yun ta igual. Correcto. Pero tu, tur tin valor, si, nan ta gelijkwaardig. Tur ta dede. Nan ta gelijk. Pero ningun ta mes un largo. Pero tur ta dede. Ese ta e balansa. Nos tin ku buska e balansa. Nos tin ku rekonosé ku no ta eksistí igualdat, pero ta eksistí sí unisidad. Kada hende ta úniko. Kada hende ta humano, pero no tin dos humano mesun kos ku otro. Nos por no, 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 pero loke mi ke mendi ta wak, um, e, e, e kos ku bo ke logra den e reino, bo no ta bai logrele dor di bai pidi pa gelijkheid. Loke mi ta kere lo bo tin ku pidi ta tempo manera bo ta tin otro tipo di lider ku ta tei manera hendenan ku por dominá e manera di papia polítika. Mi ta papia di idioma, mi ta papia e manera di papia riba mesun nivel. Un Wancho Evert ku por hasié na dos diferente, tres, dos, tres diferente idioma. E por papia, ekspresá su mes i keda riba e nivel di kos. Te ora ei bo ta forsa pa hendenan respetá bo. Sí. Esei ta ta pero despues si bo ta hasi kosnan of si bo ta, mi no bisa ku e falta ta di nos. Si bo ta laga nan druk bo weg fásil, e kos ta trese un deficit, anto e ta masha difísil bo kita. E ta masha di, anto vooral si bo no por uni bo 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 grupo. Bo ta bin tipo ku dies hende, di kual tin ocho diferente opinion den nan. Anto nan ta Hulanda gusta e koi. No, pero abo bisa tal kos, bosan, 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 ke men ninka bon usa bosan kontra otro. Esei ta un dje promé táktikanan ku tabata ta wòrdu usá semper. Enton nan ta master den koi. Laga nan bringa ku otro Pero, pa kos. pero, si un minister van Huffelen por bisa ku van gelijkheid tussen landen en koninkrijk is geen sprake, el a hasi un uitspraak totalmente kontra di statuut. Ken ta par'é? Yu no par'é. Nta como nego ei? Ora par'é sin. No, nan par'é. Bon, awor e karta bini. Mi sa si a bai reakshon riba e karta ei. No, eh, ainda no. Pasobra Van Heuvelen, trouwens, no ta usual, usans, manera ta bisa, usual. E mes a bisa tambe ku e no sa hasié normal, pero el a disidí di hasié di e kaso aki. E ta manda hasié mes. E ta ko, si si ta kontra statuut. Pa un minister di un dje e onderdelen krusa bai en kontestá su homólogo. El a bai kontestá e un parlamentaria di un otro pais. Bo por mir'ele komo inter, esei si mi tin un problema kuné, intermeté den asuntunan ku ta di bo. E pregunta wòrdu lasá. Loke e mester a hasi ta bai su parlamento, Tweede Kamer, bisa e ideanan, e pregunta aki a wòrdu hasiendo, esaki ta e kontesta riba e pregunta. Pero abo pa komo parlamentarionan den reunion di IPCO nan papia ku otro. Daar zijn ze goed voor. Pero no pa bo, no pa, no pa di ningun manera bo cruza bay. Pasobra mañan, mañan el mester otro pregunta, e ora entonces staatssecretaris bo ta. Sí, sí, precies. Contesta. Pasobra mañan, um, un ehempel, uh, lo ta manda haci un pregunta, um, bo ta haña un minister di Dentro di orden internacional a kanda mi contestando. So toch e la bira normal cu bo cruza otro. Ah, bo bo rota bisa un cos of un parlamentario bisa bo bo conteste, nan ta puntra ken bo ta, toch? Dus mi ta kere zeker robes, los di e inhoud di e contesta, e asunto cu el a mete no si no ta constitucional. Mi no sé wak ken ta reacciona riba esei, pasobra ñu hende no ten ainda anto, mi no a nota ku ta tin reaccion. E hecho ku el a bisa adelantá asi, e kos aki ta un eksepshon e ta hasi. Pero no haya excepcion tampoco. Mi por bisa excepcion mi ta bula den cas djeta. Un beso mi ta bisa excepcion nunca mas. Ay no, Francis, no serio. No, no bula den su No, no, no serio. No, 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 di berdad mi no ta siempre. Un beso mi siempre mi y ta gewoon, pero mi ta primintí mi ta siempre nunca mas. Mi tin Nos ta yama bonochi na Malinchi tambe. Malinchi a yama bonochi aki. Anto Facebook user ta Jadira Beersbom. Su computer a Jadira! perfil ta Jadira, sí. Jadira of Yadira, kon kosta? Jadira of Yadira. Yadira, kom Bonochi, bai? anyway, bonochi na tur esnan ku ta sigui nos. Laga nos ban kambia di tópiko, nos ta wanta wak si ta bin un reakshon riba e karta ku Van Nuffelen a manda pa señor Calmes. Parte Ok. Kòrsou, no, Van Nuffelen, um, E e parlamentario orgániko a disidí di bai studi'ele, anto promé ke mi kontesta, mi ta keda Sabino, bo Sí, bula claro. kontesta, bo ta emoshoná, bo ta wanta un rato, bo ta bai pa buska ruggespraak, bai papia ku bo yusa asuntunan legal wak ku nan ta krusa otro ku tin ke koi por. So ami no ta, ami mi por mira Pisas bai kontestá nada di Tweede Kamer. Ja, ja. Figura Wilders bisa un kos, Pisas disidí bai kontestá. Ok, ban cambia, ban cambia di tópico, ban un rato pa un di nos rubricanan. Bo tin historia of tin a pais? Sí, mi tin historia y pais. Ok, laga nos ban pa nan. Cuál di nan? Ban pa tur dos numa. Cuminsa cu pais. Oh, pais? Ah, bon. Laat mi bai pais. Ken to Eh, pais awe, nos tin awe? awe nos ta bai papia portugues. Oh, Na algun lugá na mundu nan ta papia portugues. Algun pais di Afrika, algun Brasil ta papia. Ah, pero eso lo na Portugal mes. Esaki ta portugues di Portugal. Sí, sí, Himno di Portugal. Himno di Portugal. Himno di Portugal. Ok, e kapital di Portugal ta Lisabon, Lissabon si bo na tende ta bisa. E ta ubiká den península di Iberia nan ta yam'el, un parti spesial di Europa den Suidwest Europa. Si bo mira un ratu e gráfiko bo dilanti, bo ta mira ku na e na su parti suid ku west E tin e lamannan, e laman, e Oseano Atlántiko, i na su parti nort i oost e tin Spaña, siendo un pais grandi pegá na dje. Por sierto, Spaña ta e úniko pais ku tin frontera ku Portugal. Bon pa nos sa. Bo por haña kos den un Anto for de dje rest, ki Portugal tin for de rest anto? E tin, e tin awa no, awa, e manera ke ta situa anto e natural e tin un par di isla ku ta pertenesé na dje manera Madeira ta un di nan ku ta pertenesé na dje. Nos Anto konosé. basta konosí pa Kòrsou no? Si si, nos konosé hopi portugues ku ta bin di Madeira. Ta biba 10.3 miyon persona mas o ménos na Portugal. Nan ta biba riba un superfisie, si bo wak total tambe áreanan dje islanan ku ta pertenesé na Portugal ta 92 mil, 2.012 kilometer kuadrá. Nos ta sigui mesora si nos bai papia di religion, lo no straña niun hende ku 81% ta katóliko romano, rooms-katholiek. Anto e otro kristiannan ta forma un 3.2%. 7% ta bisa ku nan no tin religion, otro ta 0.6 i esunnan ku no ke deklará tambe ta banda di 8%. Si nos bai wak e tipo di hende ku ta biba einan, loke nos ta yama e etnisidat, 88.5 ta portugues i 11.5 ta variashon, tur tipo di meskla. Nos ta sigui mesora ku nan tin un asamblea di un un kamber, manera nan ta bisa. E presidente ta Marcelo Rebelo de Sousa. Antes e prome minister, ya pasá nos a papia kiko ta e diferensha di un minister president i kiko ta un prome minister. E prome minister di nan ta Antonio Costa. Ok, si nos bai wak algu di historia di Portugal, Portugal ta un dje paisnan ku semper tabata tei nan. Ke men no ta manera Hulanda ku despues a bin forma di di divishon di Franken ku kiko tur e historia ei, pero e tabata tei semper enanan. Nos ta papia for di añanan promé registro di dje ta añanan 868 despues di Cristo. E di dos, na na enanan a lanta nan promé ya parti bo por bisa pais. Na e di dos tabata na 1095 ku nan a tin desaroyo, nan haña suveranidat 24 di yüni 1828. For di 1828, suveranidat, Pero for di unda? Na ken nan ta pertenesé? No, no a bira soberano, ke men di a bin papia di un pais. Bo comprende? Ok, ok. E no ta mara na nada. Semper nan ta den guera ku Spaña, ku diferente ka, pero a bin, komo bo bisa, a traha un frontera. Na 25 di juli 1839 nan haña un reino, nan ta ta un, un, un reino. Uh, a bin un tratado di Zamora na 5 di oktober 1843. A bin un restauracion despues di esey na prome di december di seis cuarenta. E prome constitucion a bin na 22 di september di 1822 y nan a bira un republica na 5 di october 1922 y bo ta tin Sí, demokratisashon, manera nan ta yam'el, na 25 di aprel 1974, e konstitushon aktual nan yena shete seis, aprel, 25 di aprel shete seis, anto nan a uni nan mes na Oropa den e Union Europeo promé di yanüari 1986. Loke nan ta produsí pa aña ta 419.7 biyon dòler. Nan Gini, bo mas, Gini ta loke ta midi kon e sèn ku nan ta gana ta wòrdu repartí den pueblo mas serka di sero. Ta nifiká mas igual e ta, tur hende ta gana meskos na sero. I ora e ta unu, ta un hende ta gana tur e sèn. Anto mas serka e bai sero, Mas repartí, igualmente repartí, e e entradanan ta di e pais. Nan ta usa komo moneda natural, lógikamente, e euro. Ora nos bai wak nan parti ekonómiko, nan e sektor primordial di nan ta agrikultura, anto pesca. Si bo wak Madeira specialmente, si bo wak Portugal mes nan ta hopi riba agricultura, anto ora nan papia di agricultura den e manera cu nan ta describi ki nan tambe ta crio di bestia. Un dje un dje e cosnan di mas popular ta e toronan, e bacanan cu y toronan cu nan ta cria pa nan entre otro e deporte ey tambe cu nan ta nan ta cosa. Nan ta nan tin minanan, mina di oro, mina di coper, mina di plata. Anto tambe e pesca, e pesca na Portugal ta hopi, hopi, di mes e parti ke ta pega ku awa ta yuda hopi. Loke ta na sektor sekundario ta industria, e ta hopi diversifiká, di e ta sali for di tra outo, por sierto m'a diskubrí ku nan ta tra Volkswagen i Peugeot, Citroën, nan ta tra na Portugal, mi ta sa esei. Ok. Pasobra Volkswagen ta un auto aleman, Peugeot ta un auto franses, Citroën ta un auto aleman. Dus mi no sa kon, pero nan ta traha na nan i tambe nan ta traha bicycle, bicycle na Ki manda Kòrsou ta super ta Toyota ora ya. Sí, sí, pasobra e ta cosa. I, i produktonan elektróniko, tekstil, kamin, kuminda, sorry. Kímikonan, kosnan kímiko ku tambe ta kere ta kai hopi parti di medisina i otro kosa, semènt, anto nan tin e pulpo di palu ku tambe nan ta kosi peche. Si bo sigui den e si bo sigui den e parti di e e e ya nos a papia hoy di esun parti sekundario sektor sekundario nos ta ban awor na e sektor tersia ter ya tersier tersiario mi tin ku bisa e nan esaki ta e parti di turismo sektor hopi importante pa añanan tin hopi hendenan ku ta bai wak mas tin un par di kos masha famoso mes ku ta basa riba probablemente e Virgen di Lourdes ku tipo di kosnan ku ta hala masha hopi masha hopi turista mes i nos ta kai na e sektor kuartario ku ta e parti sientífiko i tambe teknologia nan i den tambe nan ta bon nan a hinka masha hopi sèn mes aki den nan i ta wòrdu konsiderá un di esun ku ta inbertí mas tantu den e mundu ei. Esei nos ta tin awe Marella. Awor tòg un par di pregunta, no? Pasobra un par di kos interesante pa menshoná ei. Portugal a kolonisá tambe. Sí, nan a kolonisá. Nan a kolonisá paisnan mucho mas grandi ku nan. Un ehèmpel, Brasil. Brasil, nan a kolonisá Brasil, anto nan tabata ta tin un gobernadó na Brasil ku ta representá e rei. E tempu ta rei ta tin na Portugal. Ta tin tempu di ah despues poko a poko nan a kue direkshon. Pasobra nan a keda ku rei asta den te ora e abolishon di sklabitut. Te asta na Afrika tin algun pais ku tambe nan a kolonisá. Sí. Angola, Guinea Bissau, Kap Verdia, Sao Tomé, Mozambique. Tur e paisnan ku ta ta papia portugues of tabata papia portugues pasobra por ta pará no papia portugues mas nos tin nan nos tin e influencia di Portugal den dje bèrdat? Malinche ta bisa nan kuminda bakiyou ta un di nan platonan Favorito. kultural. Bo sa dia mi ta musha mi ta mira mas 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 portugues di Kòrsou ku awor aki. Awor esei mi ta bai tambe segundo pregunta, kon bin e e e portuguesnan a bini Kòrsou? Bon, kòrda bon ta tin un tempu nos ta papiando den añanan di Renaissance, algu promé ku òf den siglo diesocho mi tin ku bisa, añanan kabamentu dieshete piko pa kue diesocho, ta tin un movementu di bai wèst. Hopi di hendenan, ku awe nos ta mira tambe ku ta tin hopi kolonisa, hopi hendenan ku a sali for di nan pais pa bai direkshon di Merka, e partinan ki bandanan no. Imigrantenan, hopi di nan a a move bisa den e área aki. Anto di mes nan ta bai settle na e lugánan. Hopi di nan a bin Kòrsou kisas ni pa keda no. Nan a bin kisas Kòrsou pa do reis, pero nan haña un biba akinan. Mi sa ku boso ta kòrda, ami mas na mucha, bo ta tin hopi dje portuguesnan ta bende e tin e garoshi di palu friu. Praktikamente nan so ta ta kore e garoshi di palu friu. Sí, korekto. Mi ta kere ta tin kuater òf ta sinku ta ta kore, algun di nan a fayesé. I ta nan tabata tin fruteria ku dulseria ku tipo kos Dulseria, Todo tipo di nan. No sé eso, mi ta kòrda bon nan dia mi taba mi ta bai Stuyvesant College na kwartier ei tin tin un plantage di portuguesnan, un plantage Portuguesnan. Sí. na na kwartier ei. Ainda, ainda bo tin e parti ei, e kunukunan, nos ta yama nan e kunukunan, ku ta konosé pa bende awe koko. Kemba tin hopi di nan ku ta di den man di Portugues. Si. Anto kiko a pasa? Nan a kuminsá ku bende kokonan lòs, despues nan a kuminsá un lugá chikitu i poko poko nan ta amplia te nan haña restora, restorant no, fruterianan grandi. Nos tin nos tin un par konosí, Alves por ehèmpel, Esperamos, ta tin un tempu Jumbo supermarket, mi sa ku boso ta kòrda, ta grandinan, supermarketnan grandi ku Kòrsou a konosé. Sí, anto ta tin, mi ta kòrda den Frederikstad, mi ta kòrda su nòmber, dulseria, ta tin dulseria tambe, dilanti kaminda tabata ta antes Ultimo Noticia, ta tin un dulseria einan. Anto ami ta, nunka mi tempu ta buska mas kiko ta un dulseria. Ta bende kos dushi no. Sí, sí. Pero ta, ok, anto ta, no, di mes nos ta tin konosé fruterianan, hopi di fruterianan. Kòrda bo tur e luseria, fruteria, toko nan ta ta e tempu promé ku supermarket ke men di bo ta wòrdu sirbí. Sí. Despues a bin e konan bo mes ta bai kue konan den rèki, abo tin ku sirbi bo mes. Pero esei, anto foral e portuguesnan i te ainda Desendientenan di nan tin e kunukunan, tin e hòfinan. I ke tu bai e kokonan, maske preis a subi tiki, ta hopi gusta. Ah, un kos mas, Mirella, nan tin na Madeira, nan tin den luna di juni òf ta juli, nan tin un evento ku interesante. Nan ta pone invita henter e pueblo bin pa of mayoria hende bin bin un caminda anto nan ta los e toronan pa core nan tras anto abo di keda core nan dje toro mas tanto posibel e cos aki tin e tin hopi hende hopi cos cruel ta pasa pasobra toro ta dal den hende hake nan pero e ta un evento Basta colorido, no n'e sanger, pero di semi que colorido di eh, sanger. Mi quiere, mi quiere ser un español, de España. No, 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 Madeira, Madeira ta conocido con de juli. Lo que, lo que tin tambe ta, e parece bin di México, España, de parte di torero. Toro, sí, torero. Esei sí nan ta cos que echt torero, pero esaki ta laga e, e toronan ki Ba kore tras chene nan. Anto bo ta dilanti. Mi no sa ki e fon ta di dje, pero aparentemente ta hopi popular. Kore tras hende den pueblo? Abri? Kore tras hende den pueblo? No, no, sí. Dus bo ta koe manera tin un área ku nan ta pone dje públiko ta para na banda, no? Tin un área yeno ta para dilanti, anto los e tur, nan bo tin kore. Nan bo ta keda kore tur, basta bo ta sòrge dal den bo. Dal den bo di mester ta basta doloroso. Pero masha hopi, masha hopi uh, e kokita ala tisho. Ok. Ok. Interesantísimo. Portugal. Portugal. Sí. Abo papia portugués, Francis? Uh, no, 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 no. Un poquito, un poquito, un poquito. Você quita, você quita cos, Tin un tin un chiste si pero sa acaba e parte di joke nos hace acabamento. Mi ta bin un chiste. Nos guardé, nos guardé pa ki rato ndo. Ai ai. Prome ku nos bai pa bonochi Shomara. Ok, Shomara bisa bonochi poko lat awe atrobe no, pero great ku bo tei. Ya ku bo tei, laga nos bai matematika, nos ta bin historia un be. André, ki bo tin pa nos awe? Mi ta tuma shon ku baña den siman. Ah, nos a compa, ma compartia ku Shomara kaba, pero no nada. Ma un aki ku Malinchi ku ku Shadira ta bisa, of e otro nan ku ta wak. Tres siman huntu tin un edad di 78 aña. Dami, dami pa pone. Nan tin 78 aña. Unde konta wo. Eso! Shomara. Bo tine? Den spectro mes bo ta in. Sí, ma tiene que haber abrir, pero pongo eh. Ah, va, bo pone. Vamos a kiko nos hende nan ta bisa di e matemática dje ehersisio pa esesu. Mesora, coño mele, um, Terence, Terence e disa ke? Dawa, Terence bo ta ei? André, igual logra pone? Sí, lo pone, sí, sí. Mi no ta mire ainda, sí. Ok, awor sí. Ela bini aqui Yes, tambe. atele. Bye bye, Francis. Expliquei, não. Ok, nos tin saludos para tur esnan ku no a tene mi stem ainda, sta ku lo ta hopi straño por cierto. Ah, nos tin tres ruman, tres ruman. Nan tin esun di mas grandi tin 26 aña, nos tin bai averiguá kuantu esun di meimei tin ku esun chikí. Si bo tin un informashon mas ku tur tres huntu tin ku forma 78 aña. Kuantu aña e yu meimei tin, anto kuantu aña e yu mas chikitu tin? Mi ta ripití, nan tur tres huntu tin 78 aña, esun di mas bieu tin 26 aña. Ami lo bisa, ora mi kita 26 fei 78 ta sobra 52, mi ta partié de dos, mi ta duna tur 26. Pero dikon? No, bisa si misa. Dikon No pensa, no pensa, no pensa impossible asina. Paso ta ki otro lo mi por hasi. E, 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 e parte de contesta ta bon, pero dikon? Anto Andrei a duna e contesta bia pasá hopi bon. Wak, uh, mi ta bai explica un be mas? Of Andrei, bo ke explica mas? Nos wasi nos tiene nan pa bisa no. Sí. I pasenshi. Remember, di tres ruman, huntu 78. Pero Malincha, o baba ti man pa mi, pero ta di con, a mi ta como pensa, a sobra 52 mi ta partie. Den e dos otro nan ta, mi na ta maneta ta un triiso nan ta, un drilling. Pero di con mas si asina y si. Wat is redenering ei? Pero Kiko, Fernando, Kiko e redenering trae jeta. E problema ta ku logo a bisa kaba ku su mas bieu di 26 a pone ku ku no por tin un hende mas bieu ku 26. Correcto. So a bisa kaba ku su mas bieu ta 26. Si no e 52 bo ta por a partia den den 27 ku 20 25. 25 si. Kuata mei mei. Paso e grandi tambe tin 26. Sí, Fernando, bo tin rason. Dus loke ku André ta bisa, kon otro mi por parti 52 entre nan dos ku no ta pone ku un di nan Ta mas ku 26. Ku ta hasi nan trieso. Si mi no, si mi no kibra un trieso, un, ku tur 36 aña, anto e palabra the oldest one ta pone ku mi por hasi nada kuné. Pero dikon di oldest one ta 26, 60 ni aña. E otro nan por ta mas grandi kuné. Un por ta mas grandi kuné. Yes, e yama oldest one. Si no, mi por bisa, ok, e otro dos ta por ta 27 ku 25. Ah, ya, ya. 27 ta pone, ta si oldest one ahora. Un anas un secondo malie. No nada, no por ta. Un secondo malie, pero ya no hay malie. Ese te como E kontesta ta lo siguiente, bo ta bo ta trae kontesta asina aki. Bo ta bisa promé, bèrdat manera Mariela a bisa 78 mi ta kita 26 ta sobra 52. E ora mi ta bai wak tur posibel kos. Si bo ke hasi manera un mucha chikitu, bo ta bai kohe tur posibilidat. Un 52 no por, pasobra e tin e mas bieu di 26, ke men di di un 52 te 25, 27 mi tin ku eliminá tur, pasobra no por. A sobra, úniko posibilidat a sobra ta 26, 26. Ja. No tin niun otro posibilidat. Pasobra mi sa ku esun mas grandi ta 26. Ke men di niun manera mi por kue fecha 52 ka sobra algo ku ta mas grandi ke esei. Yes. Anto Awor si bo 52 mi bisa- por partié di niun otro manera pa e resulta den e dosnan. Si mi a bisa awor, esun mas chikitu tin 25 aña. Ja. E ora ei ta, bo ta bisa kon bo ta bai hasi. A sobra a bia aki 53, mi ta bai parti tur, mi ta bai ripará ku niun no por ta bou di 25 aña. Ke a sobra un tin et un mas tin 25, anto unu tin 28, a sobra un tin 26, un tin 27, enton tin niun Un tin posibilidat. 25. E chikí tin 25. Ke men niun no por ta mas yòn ku 25, den e kaso ei. No, nan por tin 25 sí. Sí, 25 sí. E ora e otro, e grandi ta 28. Ja. Sí, sí por. Òf 26, 27. Dos posibilidat bo tin. Pero si no, si, si e biaha bo bisa esun di mas grandi di 26, outomátikamente no tin ni un manera mas ku bo por dividí. Anto pasobra aki nan, kon yama nan natuurlijke getallen, no? Mi por bisa un di 24.3, pasobra nos no por den ai. Nos no por di 24.3 ai, toch, André? Sí, no, 24 aña ku 3 luna, no? No, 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 24.3 no 24 ku 3 luna. No. Númeronan íntegro. Ja. Sí. Ok, André, masha danki mes ku nos sesu a wordu awor haña un chance di ehersé. El a lanta fi soño awor dje su nora nochi ki. Eh, un beki, un beki ora ta cambia. E ta kambia dia 20 di òktober mi kier sa. Kaminda ku ora ei nos ta kuminsá nuebe or na Hulanda. Anto ora si na mori papia dies or, si de ora na Andre ta duna nos ehersisio. Ainda pa bo bisa ta promé bo bai drumi. Pero ok, danki pa tur esnan ku. Kòrsou ta keda 14 pa 6. Sí, na Kòrsou ta keda tur bia mesun kos. Ta dor keda bira 5 ora verschil, pero nos ta kuminsá 9 or pa 19. Ok, danki pa kada un ku a permití e sesonan funshoná un ratu. Great, tremendo. Fernando, Xiomara, naturalmente, Malinche, Terence, bo t'ei, mi ta sa ku bo t'ei. Terence, Bo den t'ei. skondí ei. Mire. Atei, atei, Terence a bisa, drilling. Vai un tiki mas ariba pa ta mire. Ok, laga nos ban sigui e referencias, bo ta tin algo di historia pa nos, kiko a pasa manera un dia manera awe, 6 di oktober. Bon, awe ta 6 di oktober i nos ta klok e dia dos shete nuebe i falta apenas 87 dia, sorry, 86 dia pa nos yama e aña aki ayó. 86, ke me kada be ku nos topa otro, nos ta count down Yes. i ya nos ta boy shen kaba. Mariana tin kos ta bisa ora bo yega riba e lunanan ku ta brr, kos ti kaba. Kos ti kaba, ya kaba m'a kuminsá mira den diferente pakus, m'a kuminsá mira e establesimentonan a kuminsá saka kos di Pasku. Sí. Que Awor a kuminsá yega, dus Awor bon, e nos ta parti bayendo di fin ai. Sí. Sí, Mariela, un dia manera awe di historia ki nos ta tin, 1683, inmigrantenan ku nan famia a haña nan lugá na Germantown, aya na Pennsylvania, den e promé imigrashon grandi di Alemannan pa Merka. Na dieseis, karbon, dieseis ochenta i tres, nos ta den e mundu ku hopi hende a kuminsá mira e bin e parti aki bandanan di e parti aki bandanan di mundu. E diesocho dies, un kandela grandi ta destruí un terser parti di tur e edificionan aya na Town of Raha, na e Grand Duchy di Inglatera, na 1854. Na Inglatera atrobe tin un gran kandela na Newcastle, anto i Gateshead. Esaki a hiba na 53 morto i Centenares di herido. Na diesnuebe bintishete, apertura di e Jazz Singer, The Jazz Singer. Bon, dikon e ta importante? Pasobra ta e promé pelíkula ku tin un toki, un toki den dje. Esei ta nifiká promé pelíkula ku a papia den dje. Si boso ta kòrda, promé ku esaki ta tin pelíkulanan si, e e pelíkulanan ta bai un speed mas alto, anto nan ta pone un plachi kiko nan ta bisa. Boso ta kòrda? Un ta sine muda si, ta tin sine muda tambe. Sa tin sine muda, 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 despues a bin e parti ku nan ta bisa Harold Lloyd ta un di nan, Charlie Chaplin ta e otro. Charlie Chaplin, Charlie Chaplin, si. Nan ta skibi un manera, e rende ta papia, bo sa ke ta bisa, bo sa bon ta tene, anto nan ta pone un bòrchi ku un e voorloper mi ta kere di tekst. Na diesnuebe shete tres, Egipto i Siria ta lansa un atake koordiná kontra Israel. Esei tabata na kuminsamentu di Yom Kippur i nan a yam'el natural e Guera di Yom Kippur. Na diesnuebe shete seis, Cubana de Aviaciones E vuelo kuater sinku sinku ta destruí òf ta keda destruí pa dos bòm ku a wòrdu poné na bordo pa un milisia, un grupo di milisia anti-Castro. I diesnuebe ochenta i unu, den un vuelo kuater trinta i un ta crash na Moerdijk despues di a lanta for di Rotterdam. I Den Haag Airport El a crash. En ieder geval na 2010 Instagram Instagram ta wordo funda. Anto Mariela un cos leuk, bon mi sa ke ta leuk pero na 1888 a nance señor Roland Garros cu a muri na 1918. Semper mi ta puntra mi mes Ke unda nan a yega na e nòmber Roland Garros den tènis, un di e Grand Slamnan di Fransia, nan ta yama Roland Garros. E tabata un piloto franses, Roland Garros. E nan a bin ku e nòmber. Dus ya mi sa tambe maña kontesta di dikon i unda Roland Garros a bini. Para asina nos ta tin awe den un dia manera awe. Tremendo. Jammer ku, jammer ku Chief no te ahí, paso ya ku bo menciona algo di deporte, mi no sa si bo a tuma nota, Francis, y e wega di Ajax? E wega di Ajax ku Napoli. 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 Mi como fan di Ajax mi ta prefera no duna comentario. No, no, no. No, Bo ta ta onsportief anto. No, no, no. Ajax hay un sota. Ma tin be, tin be seis, ma kiko pasa? Nan a perde 6-1, claro, nan captain a haña kachi kora, pero ok. Bon, a conta dies, di be nivel bon, bo perde 6-1, si, si, si no por. Anto ora enan di Napoli ke me prebe ku nan a gana den un Champions League, nan a gana un score Pero nan a bon si, Francis, ban serio. Si, nan kier a tuma e t-shirt nan e ora di nan e perdona, Ajax a nenga redondamente baba y no si nuna. Bon ta enta koe asocial onsportief koe. E ta, no, e ta, e ta su dolor, no, seis un un soto. Si, pero como ta normal ku bo ta bo ta hasi e acto ei toch? Nan tin ku pensa omgekeerd, si nan, si e koe sosode ku nan, Napoli a kana bai kon nan lo a sinti? Tampoco no ta great, toch? The golden rule. Pero ya, nan ta den ainda, dus sorry. Ban wak ki te pasa wo. Na, na tira culpa riba e coach, e coach mester a cambia hungador mali. Pero ya, en de coach ta hinka gol si, no? Bo sa ki ta pasa, Marella? Si un hende tuma un decision den un wega asina, Nan gana, e coach ta héroe. Sí. E mesun decision, e coach nan perde, e coach por bai mester bai mesora. Anto si la fanatico no, pero abo mester ta wa, un de berdad un de coach ta bale, ta pone su team ke ta kere ke por gana of empata ke e kontra koikante. E ganabo, tur hende por gana, pero 6-1 ta abulta si ke men di bo no Tadic a sali, Tadic ta un guy strategic, e ta bon un bon konosedor Di di e wega e por e por tene team huntu. Ora bo perde un hende asina den e wega mesora e ta bira un tiki fastioso. Awor nos nos no por bisa gewoon ku Napoli e hunga bon. Bo ami ami a haña ku nan hunga hopi bon. So ta mi kimendi ta komo si fuera ta nan so tabata bezig riba e e e gol di seis ta esei mas pret mi ta haña. Pasobra si bo gana 6-1 bo bisa bo hunga malu, no ta existi no. Bo hunga malu gana 6-1 ta ta kuantu bo sta gana. Ta klaru, ta klaru. Ajax no se buska, Ajax no se buska motibu di kon a pèrdè. Kon aseptá ku Napoli ta mihó ku nan, kla. No, pero wak, bo sa kita, bo sa kita pasa hopi be, e, e, bo, e, bo tin un team hopi bo, Ajax tin un bon team. Pero ora bo ta pensa ku bo ta bon, anto bo tin ku trese reko, bo tin un par di hende manera, mi por sinta analis'é wega, Blind ta un defensa, debe bira grandi, ta kansa, e no tin e belosidat ke ta tin antes, pero e ta duna balor si, pero e e ta slow, ke men di mente ku ora bai laga bo, i tur bente ku ora bai laga bo, anto bo a pèrdè un bon kapital, Guy Tadic ta bon, Tadic ta un guy ku por komuniká bon ku su hendenan, e ta pone rust mesora, Drecha defensa ta kiko. E ta echt un captain. Anto ya. Ken ora bo tin bo a pone bo 11 milionnan. Nan gana nan tin tres ta ta bai. Ke bo ta hasi? Bo bo ta saka un di bo milionnan bo pone un ken? Un di bo otro milionnan? Bo sa e ta vervel, e ta e ta vervel. Xiomara di ora ora we ora wega gana hungadornan destaca. Ora cu wega perde ta coach ta malu. Si, si, Xiomara di razon ta asina. Wa e coach ta berdad ta carga e responsabilidad si pero. Un te coaches copia bala sí. Un te coach E koe mi tambe ke men. Sí. Bosnan riba e veld i tin ku sòru pa boso hinka gol. Ta bon. Ajax un Ganando pa eso, tampoco gana pa suerte. Ora bo suerte no ta 6-1 sí. Suerte ta 2-1, quizás 3-2. Ajax ku siña ku e no ta Dios no. Correcto. Rato rato ta bon, pasobra nan ta un tiki arrogante. Wak, e, Bo ta e, un e, arrogante. e flanelnan ta arrogancia. Sí. Sí. Porque no van Chelsea, vai fria, vai fria, vai train bom, vai gana. E gene yega aki. Ki bo perde? Bo perde tu koson. Bo perde, bo perde kasi tu koson, tu ki kes. Ora bo tin wak e programa su repetishon. Bo ta, bo perde seis, bo perde seis nada. Eh, gene bisa, ki bo perde? Awel, e wega di Ajax a mustra mi kon on sportief. E koi mi ke men, e no ta on sportief. Pero wak, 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 despues. Mi sa defendé e hulandes, pero no ta e hulandesnan ta onsportief si. E Ajaxietnan ta onsportief, pasobra nan kere tuma nan t-shirt. Generalisá. Mi ta eens ku bo e ta un akto di onsportief. Claro, ke kos ei. E úniko ora ku bo no tin mag di duna bo shirt i bisti un shirt di un otro hende ta si bo tin un main sponsor, anto e otronan tin un otro main sponsor, bo ta tuma e shirt, bo ta bistié. Pero bo no por nega e shirt. Awo, awo, por ta nan ta orguyoso ku Kòrsou ta riba e pida kos. Riba e t-shirt di Ajax. Nan kere kambia no. Di Kòrsou, Curaçao. Kon palaga. Visibel. E ta parti paden borda. No, no, no ta verdad. E ta riba man. Bo ta mira Bo ta mira claramente. Ta verdad. Entonces, wala riba no mire. Ora nada come normal. Parte den, no mira nada. No, bo ta mira, bo ta mira. Yes, okay. Misa, kiko mas bo tin? Of kiko nos tiene na ke papia over di dje, laga nos sa. Francis, ki mas bo ta tin? Ah, algo di economia. Aha. Mane bo sa, eh, parang, e, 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 si bo wak e prijs di euro, of e balor di euro, mi tin ku bisa, ah, Di ba, oro of di euro? euro, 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 euro. Okay. Ba basta. E ta abou dje dòler ainda, significa ku a manera tur hende tur hende proba den e pensamentu. E ta bon of e ta malu? Bo por bisa sin mas. Ora e euro, osea, laat mi kompará e euro ku e dòler un ratu. Si e euro su balor ta mas abou ku esun dje dòler, ta nifiká ku pa esun ku ta biba na Hulanda kumpra kos ku ta pafó di zona di Europa, ta nifiká ku bo tin ku paga mas tantu semper. Hendenan hendenan ku tin ku bende kos, hendenan ku tin ku bende kos ku di Europa ku tin ku bende na hendenan ku ta pafó di Europa, nan ta bai haña nan ta bai haña un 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 kresementu di nan produktonan pasobra personanan ku ta paga den dòler e ta mas barata. Esei ta konta, por ehèmpel, pa turista ku ta bishitá Europa, e ke mende no di Europa den Europa, pero ku ta sali pafó di e zona di Europa ku no ta usa euro, bini Europa e ta bira mas barata. Si bo wak na Kòrsou e e revenende ta mesun mas barat, mas kos. Nos kumpra kos di Hulanda e ta sali mas kumbiniente, pasobra bo ta paga ménos dòler, nos Florida ta mará na e dòler, i si bo bende kos ku osa e ta e ta por unda mas karu bo ta bai bende ku kos. Ke men di awor aki ta bon pa paga duo bèk. Xiomara di e kurs a stroba pa e invertí na Kòrsou. Sí, bèrdat. Pero e por name mi ta invertí na Hulanda. Ok, esei ta ekonomia. Por tin algo mas? Pasobra yo Eugène tin un tópiko ke ke pa nos kombersá di dje aki ku nos no a menshoná awe. Putin, bo sta for Putin e dianan aki? Sí, ami sí. Bo a tuma nota lokual ku Eugène ta bisa kinan? Sí, pero pero un ta esei um, un general, un hende ku ta e ex kabes di CIA a bisa momento ku Putin. tira un bom nuklear, NAVO ta destruí henter e flota di di Rusia na Zwarte Zee. E koke ta un kos ku no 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 laga nos pensa ku NAVO ni Merka no ta konsiente kiko Putin por hasi. No kos dushi si pero nos mester pensa ku Putin tin sierto poder e hasi su kos e no ta bai haña reakshon hopi severo. Pero awor, Eugène, kiko ta e factsnan ku bo ta bisa ku el a pone riba mesa? Um, so, me sa wara Eugène su kontesta. Mientras Pasobra ta loke contesta loke ta Fernando. duidelijk ta si ku el a el a bisa ku no ta wega e ta hasi. Ke Sí, men di pero e tin ku pensa al- e no ta tampoco bluff. ku e tin ku pensa ku NAVO i Merka ta sirbi tampoco. So, e e e ke mi konta e e armanan ku Merka ku NAVO tin ta hopi hopi avansá. Anto Rusia tambe por hasi su kosnan pero den un tiru nan por destruí tankenan ku tin di Rusia masha di yeme. Awor Andrei, ora bo tende minister president, Francis ta keta, minister president of prome minister? Ken? Rutte. Rutte ta minister president. Ok, ora bo tende men pres di di um, Hulanda papia Rutte, el a bisa ku e ta kere de koi. E ta kere ku el ta mas biata tin kaba ku Putin a a bin ku su menasanan, pero ku e kos ei no a a a surgi niun un efekto, e no ke hasi nada. Dus Rutte no ta kere at all ke koi pa pasa. E di no, nos ta kouteloso, para mi, el a bisa nos ta kouteloso si, pero e no ta kere ku Putin ta bai hasi nada. Te ora ku e bende un bon kibra un dijk di Hulanda, enton Rutte ta papia otro Asina idioma. tambe den Segunda Guera Mundial nan kere ku Alemania lo ataka Hulanda. Nan ta da fiesta to. Rutte, Rutte por tira un Nos no bon kere kibra ataka un, mas. Rutte por tira un bon kibra un dijk di Hulanda. E kos no ta esei no, e kos ta Se Rutte mester pa bia trankil, se se por sosode. Ora sosode kaba, taba na karera. So ora awa kuminsá kohe desde Hulanda, taba na karera. E kos ta, e kos ta Merka su sistema di liga mai Biden ku Trump ku kos e merikano su sistema di e generalnan a traha nan sistema los for di ken ta presidente di Merka. Esei nos nos ta olbida olbida. Los for di ken ta presidente di Merka, Merka tin un sistema pa defende Merka. Anto, Merka semper a hasi kos así. Merka a desaroyá su sistemanan di armas asina asina leu ku ku Rusia no sabe kos así. Rusia no sa presis kiko Merka tin. Ese ta e problema. Rusia no sa presis kiko Merka tin. E ta bluf, e ta bluf awor aki. E por ataka Europa, pero no por ataka Merka. Sí, pero e no a bisa que ta bai ataca Merca tampoco. No, pero ora ataca Europa, Merca ta bini. Pasobra e locual que el a bisa, e pais, e partinan cu el a awoki supuestamente den e referendum el a gana, e ta bai defende nan. Ta nifica cu e ta bai posiciona enanan, anto ta nifica cu tur locual cu tin ta contra di Ucraina ta, loke cu tin enan van daar uit e ta bai sigui defende, cu mester gana tereno atrobe. Sí, pero e cosa cu tin den e derecho internacional di paisnan, momento ku e ataka e ku e paisnan ei, Ucrania ta bisa no, pero e paisnan ta di mi, e stad ta di mi. Anto ora ei e duna Merka e chèns pa yuda Ucraina. Si si Rusia aksena aksena e parti di e stadnan di Ucraina, e momento ku si Rusia tira un bom nuklear ku ta afektá kualkier pais di NAVO, NAVO ta haña derecho pa ataká Rusia. Bueno, ke si akaso Merka Rusia disidí di bombardeá Kiev, por ehempel, Ukraina, ku un bom nuklear, e momento ei NAVO ta bini aden. NAVO no tin ningun motibu pa wanta ora ei. Anto ora Rusia tin problema. Rusia ta balotando, Rusia ta balotando Merka i NAVO. E ke sa ke tin hopi hopi arma, pero e kosa ke tin ei, e no por gana e NAVO ni Merka huntu. Pero awor, pero awor, pa ki motibu Merka lo bai hasi algu? Pasobra e e e dreiging ku mi a tende di Biden tabata tokante di e otro paisnan e abandanan. No tabata trata di Rusia ku ku, a mi no tende a lo menos anto, Rusia ku Ukraina. Ata lokual ku Terence ta bisa bèrdat, Ukraina ainda no ta miembro di NAVO. Te esta Rutte ta manda konta dje koe p'esei en ke p'e koba ei muchu fásil. Des kiko ta e motibu pa kual Merka lo bai sali na defensa di algu? Si si Putin tira un tira un kos. Ta como digo bien, pero ben bin bek rato e parti di NAVO, Ucrania bo pidi ento ento mari para ku e señora ku na cabeza di Europa ei. E nan ta willing pa ayuda Ucrania pa bira miembro di Europa. Momento esei sucede, Rusia tin problema. Nan ta willing pa yuda Ukraina bira parti di Europa. Momento ku Ukraina bira parti di Europa, Rusia tin problema. So ora ei Rusia no por keda ataka Ukraina zomaar. E bira parti di Europa. Sí, pero ki dia? Ta masha aña e koe ta tuma pa nan por. Sí, sa, pero ok, nan ta pensando ku nan por hasi un un snelle un kos lihe pa Ukraina bira tòg miembro di Europa. Ok. Entonces, esei ta vervelo. Pero Rusia mester ba un kaminda Rusia por papia hopi kos di bluf, e obvio ta bluf si, pero si nos wak militarmente, deu mai nos opinion, pero militarmente mira, Rusia no tin dje tantu power manera nos ta kere no. E ta bay jugando bluf ku nos, bluf ku mundu, pero Rusia tin henter mundu kontra dje awoki. Hasta China tin problema ku Rusia. Ke men China ku ta un bon aliado di Rusia, Rusia mester bai kouteloso ku China, pero no pèrdè China. Bo sa. André, abo a bisa awor ati over di e kantidat di bòm nuklear ku Merka tin. Terence ta bisa otro kos. E ta bisa Rusia tin mas tantu bòm nuklear ku Merka. Marela, bo por tin mas tantu bòm, bo por masha pa destruí e mundu. E loke Merka tin no ta bòm nuklear. Merka ta destruí e flota di Rusia, masha di mes. Den un tiro ta destruí e flota di Rusia. Ku kiko? E flota ku su su avionnan ku ta bula abou di radar, ku drone por ehempel, drone, Rusia no ta bon den drone no. Rusia ta bon, Rusia tin hopi arma, arma konvenshonal. Pero Merka tin armanan hopi moderno, drone nan ku ta drenta ba bin den den bo kas mes destruí bo. Pero Andrei, ata ata nan nan ta bisa ku Rusia tin arma nuklear? Anto ku ta puesto e ta drei? Marela, e tin arma nuklear, e tin hopi tambe, pero wak efektividat for di kiko bo tin ku tira un arma nuklear? Bo ta lant'é for di subsuela òf bo ta lant'é for di bo bo barkunan? Si mi destruí bo barkunan ya kaba ma stel bo ei, ke bo ta bai hasi? Bo ta ronda nan. Ke bo ta bai, pa bo manda un raket di Borussia bai Merka, bo sa ta travel un ratu. Pero Europa, Europa, Rusia ta hopi mas serka. Ke mi no ta kere Putin por kombensé su generalnan pa ataká mundu. Tin otro, sí, amen. Tin otro problema tambe. Tin otro problema. E problema ta algun pais rondó di Rusia, e problema, e no e paisnan mas oost di Rusia, ku mi ta papia di Kazakhstan, ku tur e pais ei, no ta amigo di Putin mas. Nan kuminsá bisa Putin kaba ku no ta sostené e echo ku Putin ke aneksá e statnan di Ukraina. Kazakhstan, tur e statnan di ku ta moslim, nan ta moslim. Nan no ta di akuerdo ku Putin, e moslimnan. Ke nos tin otro problema einan. Nos tin problemanan kaminda interno, Rusia ta bezig ta kibrando. Rusia tin problema kaminda Putin ke sa ke tin poder, pero e su poder interno ta kabando. Tin hopi rusiano, tin tin e e e stadnan Kazakhstan, tin tur tur esnan oost di Rusia ei no ta di akuerdo ku Putin mas. North Korea, Iran ta yen problema oki, Iran tin protesta tur dia. Libanon ta mucha ku nan ke pa yuda. Nort Korea mi no sa si e manda hende nan bai guera bai ku nuklear e lo logra. Trouwens ta kuantu cosa nuklear ku Nort Korea por tin? Wou mi ta papia di potensianan, mi ta papia e sinku grandinan di Europa, mi ta papia di Merka ku Rusia. Nort Korea pone aserka numa. Nort Korea ku Rusia no por ataká Europa pasobra plama Merka ta plama nan fo'i otro. Kere mi, e guera aki ta dura hopi kortiku. Solamente e mapanan di rònt mundu tin bai wòrdu adaptá. Konserio, kere mi, kere mi. E e kanti, wak, e no ta, bo por tin e mihó armanan, pero bo tin ku tira nan di un kaminda. Te bo ta tira na Cuba ta ta peligroso, so bo ta hopi serka. Pero ako leu bo ta. Europa ta muchu mas serka. Por e kere paisnan Kazajistan ku tur eseinan ta bai sostené Rusia. Dor di unda nan ta pasa bai bringa ku ke. E kos ku pa mi ta importante, Merka no, Merka tin, bo tin e presidente di Merka, pero bo tin tambe e, ami yama e mekanismo di militar di Merka. Tur kos ta funshoná independiente di e presidente di Merka. Kos ta draai, draai, ai den, ai den, e ta bes ta bes ta ta funciona e ta bes ta wordo di update. Entonces e cosa ta general tin e buen control. No me no no presidente di Merca. Ora presidente di Merca pidi, bo tende ok, nos tin esaki pa bo. Ke nan sigui desaroya, kaminda Rusia a stop di desaroya, Merca sigui desaroya. No como pro Merca, mi ta mencionando un feit, Rusia mester balota e general e militarismo di Merca ku ta hopi hopi desaroyá, muchu mas desaroyá ku hopi pais na mundu. Ki bo ta pensa di e komentario ku mi a pone riba ei di Terence? Cual e na amarela? Venezuela ariba. China, China, no ta esa. Hopi no sa ku Terence, China, China kita un otro, China ke lidera mundu na otro sistema ku Merka hasi. China ke lidera mundu un forma di Kultura, e ke e ke mustra mundu ku mi ke tei pa bo, e ke kambia kos ku mi ka hasi. Anto p'esei e China no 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 ta lié pa bai den un guera ku Merka. Pero esun den pantaya mi ke men, di Venezuela. No, pero no ta nada, no ta nada, kuantu nan por tin? Sí. Bo bisa na E wara wara un bareu, mi no tene bastante dos. Por ti un bom, pero ki ora bo tire? Pero ba ken bo tire? Merca no tira bom nuclear riba Rusia pa un un pa caba no. Merca ta bai hopi strategicamente e ta bai destrui e flota ku ta pega den Zwarte Zee, e flota di di Rusia ku yen boto, ora Rusia destrui e kos ei, militarmente Rusia a swak. Pero awor el a bisa ku Venezuela tin bom nuklear rusiano. Dor ku bo sa bisa awor ku Europa ta asina leu fo'i Merka, pero Venezuela ta ei ei. Sí, pero riba ken bo ta tira? Riba Merka? No fue usted, riba Kòrsou, pero ke ke tin ku menasá Hulanda, bisa Hulanda ke ta tira bom nuklear riba Kòrsou, anto ki Hulanda ta hasi awor? Bo ta mira e Air Force One ta mira of Air Force dos ta ba ba na Kòrsou, bo ta mira mesora kon ta kon ta militarisá Kòrsou den apenas un par di dia. Wak, hendenan aki tin un inteligensia, ami ta kere, mi ta mete hopi komentario no, ami ta kere ku ta pasa. E mundu ki tin un inteligensia Anto mi tabata inteligencia mi kimen di servicionan manera CIA, hendenan cu ta spiona kisenan cu tin asina infiltracion tur caminda cu nan por bisa bo precies con pa maneha e wegenschak. Mescos cu tin spionnan di Rusia na Merca, pasobra nan ta kere echt Merca no tin un spion den Kremlin? Oh, sigur, sigur. Bo ta kere? Anto por ta di rusiano mes ku ke ta duna Kremlin biña bebe. Nos no mester balota Israel. Israel tin un tin un di mihó kosnan ke Mossad, Mossad di Israel ta inkreibel. Nan ta kambia bisti nan muhé, bisti nan hòmber, tur manera den tur kaminda. Mossad ta mas pió ku CIA. Sí, ke men di, ami ta kere, anto e mun, anto e inteligencia aki nan sa, bo ta kere nan no ta prepara, wak Putin ta bisa un kos, por tanto nan meta mand'é bisa ko'i. Pasobra Sí. Putin ta un bon tres kos kere ta gana kuné, por ta un di nan ta infiltrante di Merka, nan ta bisa e bisa tal kos, e bisa tal kos, anto Merka ta bisa tal kos, ke men di, e wega aki ta wòrdu un gano, nos no por imaginá nos mes riba kua nivel e ta wòrdu un gano. Tin asina tantu kos ta pasa. Bo tin rason, Frans, bo sa ke ta pasa, Putin eigenlijk Dikon e ta ke Ukraina? Ban hasi pregunta ei. Dikon Putin ta ke Ukraina? Sí, pero si so spion kontra spion, sí. Tin tu Sí, Israel, Mossad ta increíble. Mossad sí, un kos, un kos sin precedente. Mossad e mujer ta, ta, ta willing pa bai, e mujer spion ta bai dentro ke minister di Siria. Kofo felo, drumi kuné, spioné ne forma ei. Caba cu Siria. E cos ta cu Mossad haci caba, no? Mossad ta si wega de cune. Ta moralmente ta foi ordo, pero Israel te un di mihor sistema di inteligencia, di mas mihor cu CIA, CIA. Tur e kone. Spannend. Sorry pa, sorry si Putin me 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 kopes ba, kiko ke precies? Se lo kuminsá un guera, ku ta ke kabe den 10 dia. 10 dia pasa kaba, sorry Putin. 10 dia a pasa. Kiko te hasi o? Februari e guera kuminsá. Maart, april, mei, juni, juli, augustus. Blitzkrieg, blitzkrieg den 10 dia. 10 dia pasa ku Putin ta den achterstand. Dus maar ik serie met dat. Putin ta den achterstand, so 10 dia pasa. No ta dushi, pero 10 dia pasa kaba. Merka, Merka, nos tin un presidente di Merka ku no ta un, no ta un, no ta ni sikiera un Obama, e no ta un, un Trump, e no ta, e no ta un, eh, Abraham Lincoln, e si nos tin awor presidente di Merka, Biden no ta tipo di hende ku tin e kurashi pa bisa Rusia, listen now, you have to stop now. E no ta papia manera Kennedy a papia. Biden ta swak, sigur sigur Biden ta swak, e ta papia idioma di un di un Kennedy of un un un, un Trump of un Obama hasta ku Rusia. Anto Rusia ta sinti kos, Rusia sa ku ey, awor ku mi tin mas mas kaminda pa move. Mi por move, so, mi por move kontra Europa, mi por kaba ku Europa. So Merka ta bisa ta papiando un palabra kla ku Rusia. Ja. Ok. Eugene e guerra ta hopi bipolar. Paso Merca ta hungando swak. Voorbeeld di esaki ta kon nan a bai laga Afghanistan ku basta arma i ekipo ku por a sigui usa. Sí, ke si ta Biden, no? Sí, e tin razon, Eugene tin razon. Biden a su fout hopi grandi di bai laga Afghanistan so. Mira, mira ki awor ki yen problema in Afghanistan. Muhernan na karera, hende ku e preshon. Paso Merka no a tuma liderazgo. Merka ke kore pa su liderazgo. Antes Merka a tuma liderazgo, awor ke Merka ke kore pa liderazgo. Entonces ta así. E mesun ku a nase na Irak, ora demokratnan ta te tambe, Irak nan a bandona Irak, nan a laga arma ku di kotras. O mi bringa un guera, mi a gana e guera, mi a laga di kotras, kiko precies bo ke hasi? Entonces, ami no sa, pero wak ora bon, ta demokratnan si, no? No ta republikano. No, si vos. Wordt un groot verschil. Democraten beta so, Obama nan kita zwak, nan tin suave, kiko kiko, pero ora di ami ta kere, awa ami no sa, ami ta duda ku un general di Rusia lo ehecuta e tira e prome arma nuclear, haci uso di arma nuclear. Mi ta kere nan ta mara Putin riba dje mande ku Putin. Paso, a kere mi, bo ta kere, wak, un hende ku tiki dos plak di sinti, rekorda ami tene den mundo nuclear, física no ta mi kos. Mi sa ku e kos ei ta nifiká abo manda un, nan manda dies riba bo, kual bo, bo taba sobra dos man, nan ta kaba ku bo. Tur hende sa e koi. Well, di historia, kon bini di Rusia ku a pone su arma na, na Cuba, Kennedy a lanta para, i Rusia a hasi ori. Le kita nan to. Le kita nan. Khrushchev, ta Khrushchev to. E pregunta grande ta, pregunta grande ta, Biden por lanta para? Esa es pregunta grande. E por llama Trump bini den un rato. Para, para pe. Ah, un saludo pa Gershwin. Ora Gershwin va a después se tari. Ai, ai. Ok, interesantísimo, Eugene. Danki ku bo a trese e tópiko aden. Nos ta keda vigilá, nos ta keda sigui medianan, pasobra ni maske ku Putin no ke pa hende mira ku afó, tòg di un manera òf otro e e e videonan ta bin afó, e filmashon, e grabashonnan ta bin afó, kaminda bo ta mira tòg kiko ta pasando den e pais, tantu na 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 Rusia komo e partinan den banda di dje. Ok, ke men di ora mi ta kere pa awe nos ta lag'é te kinan, Francis, Andrei? Yes, is goed. Anto, sí. Otro siman, nos ta sigui den siman aki, bia pasa ma mira un hende a pone un simulashon, si nan mester tira un un bom nuclear na Utrecht, kiko ta pasa ku Hulanda, mi ke ni menshoná kiko ta da e kon el a plama, kiko lo a pasa. Pues, uh, mi ta pidi Dios pa por favor, Malinche di, um, Trump ta un Judas, e ta bon ku Putin. Ai, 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 pero en todo caso, Ai, nos ai, ai. orashon pa pas por reino, nos ta sende kos di mas importante. Pa hende nan por usa nan, nan, nan common sense i nan forma bringa pa posishon, posishon di tera, posishon di material, posishon di poder. Ai, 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 Malinche, yo, bo tambe, Fernando, Terence, tur e otronan, Eugène, Xiomara, Shadira, Shadira tabata awe ku un nòmber otro ei. Bosnan kada un danki pa bosan partisipashon i e otronan tambe ku lo wak den replay. Dios bendishoná bosnan, Francis. Mi debe bosan e joke ainda di portugues. No sé si otro siman. Ya mi te debe. Di mi Masha parti, bon mes. André? Yes. Ok, Dios bendishoná bosnan. Dushi weekend alvast. Cuida curva. Escucha. Tur kos bon. Francis, como di? No, mi di danki pa skucha i danki pa partisipá. Ta bosan ta hasi e programa posibel. Kero, tremendo, tremendo. Yes.